yolda kalmış. Kayışı kopmuş. Gitti. Kayışı. Biz de Gökhan kardeşimizi kurtarmaya gidiyoruz. Mt09'da gittik. Kayışın mı koptu? Polis geçti mi hiç? Bir defa normal arabalı geçti. O bir şey değil, ondan kaçarsın, o dert değil de. Ben gideceğim ben de. Manyak mısın? Geç şuna, ben itmeyi bilmiyorum. Kanka al. Ruhsat motorun altında anahtarsız çalışıyor, koy cebine. Vay be! Teknolojiye bak! Anahtarsız çalıştırma gelmiş. Amayım, şuna 70 milyar para veriyorsun, bunda yok o özellik. Kanka. Bak. Seyahate getiriyorsun, basıyorsun, açılıyor. Tamam aç işte. Koltuğun altı açılıyor oğlum. Ha tamam, koltuğa atlayayım ya. Tamam, niye çalıştırıyorsun ki motoru? Ekranı gör. Heh, tamam. Arkadaşlar bugün Beyci. Tamam geç. Geç. Tamam. Manyak anasını. Altmışta da iyi gidiyor. Bu hasta. Çıkarıyor o aslında. Ha. Altmışta da iyi gidiyor. Trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me a reason. I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me. I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me a reason. I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me. Yapıştır. Haydi 2.99. Akıllısı bizi bulmaz, delisi götümüzden ayrılmaz derler ya. Benim bütün çevrem öyle ama. Aşağı saltanca. Furkan'da yandan aşağıya. Tamam. Kimseyle kanlı bıçaklı değiliz. Aa, video kayıttaymış. Pardon. Yoruldum ya. Şundan istiyorum. Anın. Ya buraya
Aa fan çalıştı.